Na i ai foki le tea, na au fakavesili au, o kaku lena fakavesili la ki lena potu la. Pe fefeʻaki loa le laku nofo i lenei la, ka soko se faigataʻaʻia kiate au, tia. Tali loa au ki tea la, ko loku maʻuli i fenua nei, e i ai faʻi lau laʻakau. Ko fenua nei, mei muʻa, sakinake, e ano tatou ʻaumai na gā lau laʻakau la, o faʻi loa tali, e nofo matou nei, kua loʻina malie faʻi matou. A lia lau laʻakau la, mo lia lau laʻakau, o faʻi ai soʻu gā vai, pe gaugau faʻi e koe. Ti ka fai atu la koe i ai, e logo faʻi e koe le ʻai e sona gā maʻiloga. Ke tio loa ki se vaka o ke ano loa e ki ʻAlo, o alu mo kaleveleve. O pati ki latou, ko koe la e felaʻaki mo felaʻaki. Ka ki lia faitoʻo leia a tatou fai lau laʻakau la. Fakaʻilo atu ki koulua e tokalua, e maʻuli au nei Alofi nei, e lasi faʻi loku maʻuli ki lena a lau laʻakau. Taku loʻina fuli au lau laʻakau ala e ʻaoga kiate au la. A mutou ulu muʻa i lenei, na ka fu tatou la ki lia gā neʻa la. E tuʻu i se gā laʻakau. Tuʻu koulua lena. Koulua. Ko tasi lenei laʻakau. Ko laʻakau lenei e igoa ai ko le visoʻa. A lenei laʻakau la. Ti au faʻi tatou paki ona lau. Paki faʻi tatou, ti ano tatou ki fale, sasae fakalikiliki, o kofu tatou ki se gā kie, ti palu tatou lena neʻa la o inu, e pie au loa ia pe suʻa topa la. E igoa loa ia ko le vai kukula. A lenei laʻakau la, e fai ki ai lena vai la. Masaki feʻaki, ko le ā le igoa lena masaki? Ko le masaki la ko kulakula. Sakinake se ko kita faʻi kua gae mage o pea. E ko lia loa le vai, ke inu e kita. Ti ka inu atu e kita lena laʻakau la, e se puli, toe soso atu katoa nei tasi laʻakau ko lena fua tuʻu la. Malie lenei laʻakau. Ko tasi lenei laʻakau, e fai ki ai le vai. Toe fakamatala mai mo. Ka ko leia loa. Oi, ko le ā lena? Ko valovalo. Sakinake loa. Fai felaʻaki i tatou. So ā neʻa e tolu. Mo fā neʻa e tasi. E i ai loa lona soa. Ka tuʻu loa le laʻakau la i le koga neʻa mei leia la. E faʻi loa ia la ko so ā neʻa e tolu mo fā sosala, i pati fakafutuna a tatou la. Ko lia loa le fā sosala mo la so ā neʻa e tolu la, fakapiki mo la loa lau laʻakau koi toe la. Ka ʻaumai faʻi tatou ʻave ki fale saesae fakalikiliki, oki, ti palu tatou, o inu. Ko vai ana, e ano fuli faʻi ia ki na masaki la. O ano foki o kaku ai ia ki lena neʻa ko suka mo neʻa la. E feala faʻi ke fano ai ia i nei lau laʻakau. Ti ko tasi foki leia, ko lia nei foki laʻakau palaʻi e au la. Ko tasi e faitoʻo. E ʻave loa au tali tupu lona faʻi e au la. E aga loa au faʻi, ti aga au saka. Saka e au ki suʻa vai, na lona suʻa la, ti aga au o inu. A suʻa neʻa la. Ka ku moso ai ia. O naʻa loa ia la e pati ko le neʻa ko le vai ivi. Sakinake e ano lena vai la ki le ivi. Tou ano. Ko tasi lenei a laʻakau, e ʻaoga faʻi foki ia ki faitoʻo la. Agaaga la ko soʻu fakafula, e tuʻu i loʻu vaʻe pe ko fē fusi gā neʻa. Ti aga koe pakiʻi a se lau laʻakau, felaʻakiʻi, ti aga koe o milisi. Milisi felaʻakiʻi e koe, e i ai lona gā suʻa, o le neʻa la. Tuluʻi koe lou lavea, lou matapapala la, ki gā suʻa o le neʻa la. Toe faʻi faʻi ko se tasi gā lau laʻakau, toe faʻi tapono ki ai. Tuku ti ano ko ku oki lena faitoʻo. Fakafula la ia. O le laʻakau lenei, ko lona igoa, ko le vi. Ka i ai le masaki e tautaulaga e ano i tagata fuli. Sakinake ko lau faikauga la e faigataʻa. Po kou manava la e mamae. Kae sikinake loa ke ano loa ke ke liligi. Ti o koe paki ni lau laʻakau la, gā potu ki ʻaluga la. O gaue koe. Gaue koe folo koe na suʻa la, tiaki loa koe a na penuʻi neʻa la fua ki tafa. Ko le anoʻaga ia o lenei lau laʻakau. Ko le tasi lenei laʻakau. E igoa lenei laʻakau la ko le fue. E o kita, e i ai a ʻiki, e au latou fakasoasoa, ti ano latou o fai, kofu ki gā kie, palu latou ki le ipu, ti inu latou. Ka ki te au la loa, e fai loa a le fine la, e au faʻa mea ia o paki saʻa lenei ala. A lau fue, fakalogo faʻi ki te au. Ti oki, ti velo ki loku gutu. Velo ki loku gutu, ku gaue au ia. Tai kaka loa au ia ano palu ai e fale ki se neʻa. E faʻa au paki ti velo ki loku gutu o gaue. E igoa loa ia ko le neʻa la ki Matakiloto. Matakiloto, ko kulakula mo ata ia te saʻasiga. E na te faʻi ia faitoʻo kulakula la ki te ia, e se lave. Tasi lenei laʻakau. Ko le laʻakau lenei igoa ia ko le gatae. E au faʻi tatou, e aga loa lenei laʻakau la, pe lia le laʻakau ne pati e tō ki kolu, ko le valovalo. E au pokosoa neʻa e tolu, mo fakalauʻi neʻa e tasi. A lia igoa ko Fasosalala. Fakatasiʻi loa laua, o fai loa loʻu favai. Gatoaga la nei o lau laʻakau, e fai ai loa ʻoku faitoʻo i Alofi nei. Ti i ai ʻiki e fai faʻi ki kuaga lia o laʻakau la. Ka ko la e fai loa au taimi la, ko nei faʻi lau laʻakau la, a la e fakaʻaoga e au ki loku la maʻuli. Ko au loa a la e fakaʻaoga ia a la laʻakau faitoʻo o tatou. Tasi loa lenei a laʻakau, e fai ki ai le vai. A fau. Ko le vai loa ia e igoa ko le vai kita. E fai ki lona kili la. Au tatou o taʻi, ti tatou fakameʻa, ti aga tatou tege, malu, kofu ki gā kie, ku palu ki suʻa vai, ka inu loa e tatou ai. Igoa la ia ko le vai kita. E tau fai ko le malie? E logo, e mailoga ki te au. E fai ki lau se aso sikinake o kuaga la ku neʻa. Ka ku se fā laʻakau la, ti au o tā ke ʻave o tege loku vai. E logo e loku kuaga. Ko lenei maʻuli kau nofo ai la, kau fakaʻamuʻamu faʻi i loku loto, tai ku i ai ʻoku makupuna, se kau pati ki ʻoku toe, ta ko ʻoku toe fefine. Ka ku i ai ʻoku makupuna tagata, ku nofo mo au i lenei temi nei. I laku fakaʻamuʻamu la, ko lenei faʻifaʻitakiʻaga kau aga fai la, pe se makupuna moʻoku, e fia au o toʻo lena maʻuli la. E na te foki ai ia ki fea mo fea, e maʻuli faʻi a latou a la e ano la, tino faʻi e lenei la, maʻuli faʻi ia pe latou la. Ka ke ano fua ia o fai saʻana kauga, ke kai ai ia. Ti pule mo ia, maʻuli faʻifaʻitalisa ia, leʻese toe au foki se tasi o pati mai ke felaʻaki. Ti kapauga tou soso ake loa ki potu leia e pati, ko le agaʻi fenua e paki ala. I laku fakakaukau totona mo au, malie faʻi le agaʻi fenua la ia. Ku pakia faʻi tatou i lenei temi la, ko tatou faʻi. Tou nofo atu muʻa ki lena ka fai e le kau matuʻa ʻafea la, ko le ā e ke aga maʻua i lou loto fale la, toʻo ʻave ki le gā neʻa e kalaga mai ki ai le ʻaliki la. Leʻese olo foki le ʻaliki la ia, fai sau neʻa, ka ʻasi faʻi ko ti kau kapuʻi a koe, pe kau fakatuʻaʻi a koe, e noa ia. Ki laku fakaʻamuʻamu la ai, ke au e matou anei maʻu kāiga i Alofi nei la ki maʻuli fimalie la, ti ko lenei au. Mei muʻa atu, a lia na ʻapiʻapi la. Malie faʻi ke logo malie ki fakamatala le anoʻaga o le maʻuli o Alofi nei i le temi la. Ki le vai. Tasi faʻi maʻumu, mo ʻiki o vai na tuʻu i na gā neʻa la. Ana ʻapiʻapi ai. Lenei loa le temi la, ku sali le vai. Saʻele mo le ʻuila. Ko le ā loa neʻa koi veli motu nei. Ko ia lia e pati ai au, Kāiga fuli e nofo i Alo, ka i ai lotou kele i Alofi nei, latou au la ki maʻuli fimalie la. Talie tupu leia loku maʻuli felaʻaki i leia i lenei la, ko leia loku maʻuli fimalie, maʻuli faʻafaitaʻi, e se toe au foki se tasi. E ai. Ko laku fai malolo, tuʻu ake au pe ano ki uta ti au mea fai laku gaʻa neʻa kai. Ku malolo ʻatele mo ia.